On s'y, c'est un âge pour le, on s'y met tout de suite. Mais, en tout cas, حل زعما قلت لي نرجع لها حل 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 كلوب هذا ما باش يخلصوني من داك الكيف عجبتني فكرة الماتريس تحط قوم من شيرة وقلم تعطي قلم فيه قوم كيف كيف الجماعة اللي خدموا حيوهم جماعة تيديك سونسي جماعة لوجيك سلموا عليهم كمان من بكري حتى حد ما سمعت حتى اكلاماسيون للكيف اللي خدمت على ليفينمون الكل فيها محايد نهف غادي زاد قاعد En tout cas, ramlez-la, tapez-la, monsieur le professeur, tapez-la faire carré. Maintenant, quitte pour mener, ramlez les paquets ou les kaonines pour hakapchi comme une société, ça s'aide. Bah, tu as soif à perdre des choix. C'est tout là où j'ai eu le hack. Où j'ai eu le hack, ma société, t'as tiré des idées, t'as fait l'année. Ou les petits, ils sont très ouverts. Rase le champ avec l'environnement, t'as mis moi, c'est un blou. Les idées, t'as pris le bain du hâteau, allez, barrez les canons. Mais ça fait un X. Pas mal, donc on peut l'utiliser, mais moi je peux. Hey, hey, open your mind. Kif kif, معلومة عجبتني في قلتها بكري. أنا تفجعت كي سمعتها صح، خاطر الفترة هذيا عملونا رعب في قلوبنا بها. لي 6A، احنا التريبل A ديجا وما كبشوش فيها الجماعة. تحط لهم 6A مشينا راه. الدنيا هذيا لازم واحد ديما يكون اوفير. نقول له اوبجيكتيف حاجة باهية خاطر تعاونك باش تلقى ثنيتك وين ماشي. اما كان لوبجيكتيف يولي حبس حتى واحد ما يجم يخلط وما تلقاش هيك الفرحه اللي تحس بها وقت اللي تخلط باش تعمل حاجه دونك لي زوبجيكتيف سي بيان مي بيان سور سويي ليبر هذيك اهم حاجه المعلومه لانفورماسيون لوبن جوب اللي يحكي على لوبن سورس يحكي كيف كيف مع المعلومه اللي يملك المعلومه ملك كل شيء في الدنيا هذه اليوم والمعلومه ماذا بينا الواحد يتعامل معها بطريقه مختلفه اليوم ما عادش هيك المعلومه اللي تكازيها ها هو البواطه حطها هنا سي قعدت غادي لا معلومة لازمها ركبة على عجلة، لازمها ركبة على موتور، لازمها وقت اللي تستحق انك تبدل الكونستيلاسيون تاعك الكل، اوب تمسها هي تمس الباقي الكل. وهذيك المعلومة الباهية اللي تقعد واللي تنجم تستعملها. معلومة مخبية ارشيفي تمشيش بالكدا. المعلومة باغ كونتخ اللي ديناميك تحط لها بلغة الانفورماتيك لي تاج نتاعها الكل، وين تستحق لها تنجم تلقاها. وهذيك المعلومة الاوتيل اللي لازمنا نستغلوها اليوم ونستعملوها. اي با باش نحكيو على معلومه من نوع اخر تو باش نحكيو على على ليش عبرت لي انفورماسيون مانيش من الثلاثه هذه كيف حتى امي انوفونت امي مثلا تعمل مثلا في النهار مرت جبانه اي تري ايكونوميك امي تنقص في المصروف زاد تعمل جبانه في الليل ما لقات ما تعمل زيد لها مقرونه وشويه ماء مقرونه اكستريمون انوفونت ان شاء الله الناس الكل يجبوا يكونوا اوسي انوفونت الفن تو الفن نوع معلومة خاصة جدا جدا الفن شنو هو؟ فما عبد يقول لك مثلا الموسيقى الموسيقى باهية على خاطر تفرد عليه اي هذو من لي فونكسيون تاع الموسيقى الباهيين ولا الموسيقى تشطحوا بالنسبة لي شنو هي الموسيقى حاجة تسطح وي الموسيقى كيف عندها اون فونكسيون دو سوسياليزاسيون معناها تعاونك انك تقرب من العباد تخرجوا ببعضكم لكن كان فما ديفينيسيون تظهر لي صحيحة برشا على الموسيقى اليوم هي انها تقدم بينا الموسيقى كي ما تسمعش حاجه جديده ما تحسش روحك قاعد تخلق كي ما تسمعش حاجه ما سمعتهاش قبل ولا ما تعبر على حاجه في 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 الحاضر نتاعك ولا حاجه في في الجذور نتاعك ما تنجمش تعتبرها قدمت بيك دونك الموسيقى اللي يعتبرها جزء تاع الشتيح وتفدليك لا الموسيقى فن وفن يلقى بينا البعيد والحاجه الباهيه اليوم اللي ان شاء الله كما نقولوا نحكيوا على الموسيقى بطريقه مختلفه فما شكون عميد دكتوراه على الموضوع هذايا باش يكون معنا سي انس غراب نرحبوا به سي انس غراب مدير مركز الفنون العربيه المتوسطيه النجمه الزهره واللي هو الدكتوراه نتاعو الكل بازي على ليفولوسيون دو لا ميوزيك لا ميوزيك عرب باش كيف كيف الموسيقى في حد ذاتها تنجم تعاوننا على نظره جديده reshaping society à travers la musique Arsène, مرحبا بكم. Je vais me presser puisque les 18 minutes داو déjà. Je vais improviser أكثر شوية من اللي كنت محضره. وباش نربط مع لي دو كوميونيكاسيون كي إتي كي مون بريسيدي. الأولانية على الأركيولوجي والثانية على الأوبن سورس. ماهيش باش نحكي على الموسيقى مالوغوزمون. باش نحكي على حاجة تشبه الموسيقى ولا مش بعيدة لكن ديما ثما لما لقاها. باش نحكي على الموسيكولوجي. الموسيكولوجي هذا زدنا جيل الموسيق لوغوس.
gosse, la femme aime le gosse, on peut dire que ce n'est pas de l'art, ça sera de la science. Mais je trouve toujours au fait d'apprécier muscologie, mais à mon avis, avec la présentation de théâtre, on peut en avoir une idée. En tout cas, la muscologie, un d'arrière comme l'archéologie. Au sein de la spécialité de la muscologie, ça s'appelle archéologie musicale. C'est l'étude des instruments, moi je dis, de l'Antiquité, à travers les documents, les traces archéologiques, comme je dis. L'open source, c'est la muscologie, j'utilise beaucoup, et moi je suis fan d'open source, j'utilise que pratiquement que de l'open source pour tous les traitements dont j'ai besoin, juste dans mon domaine de muscologie, et justement ici, ça sera le thème de ma présentation, puisque j'ai en face de moi des informaticiens principalement, et pour peut-être déclencher ou pousser les informaticiens pour travailler avec les musicologues dans le développement d'outils informatiques et, j'espère bien, open source. Il s'agira en même temps de patrimoine musical de Tunis. Voilà. Donc je vais parler d'un domaine spécifique de la musicologie, qui est l'analyse musicologique assistée par ordinateur. Les objets que je vais analyser sont des chants tunisiens, qui proviennent du sud tunisien. On va commencer tout de suite par écouter les chants romains. Vous allez tout de suite faire un peu de musicologie de Colcom. Vous allez écouter trois chants et essayer de vous poser la question, est-ce qu'il s'agit des mêmes chants ou pas? Là, je me colle, c'est Fardarneo, là, ce n'est pas la musique. Ça, c'était un chant enregistré à Romrassen, que j'ai enregistré en 2007 à Romrassen, à côté de Tataouine, pas très loin de Tataouine. Deuxième chant qui provient de Guermessa, à 20 km de Romrassen. On verra après pourquoi ça. Le troisième chant, je l'ai trouvé dans les archives du Centre des musiques arabes méditerranéennes, le Merkez al-Musiqa al-Arabiya al-Mutawassitiya fi Sidi Bou Saïd, qui collectionne des enregistrements de différentes traditions musicales de Tunis. Fait aussi les archives, donc on a un chant avec Metatawin. Deux chants Metatawin. Deux chants. En tout cas, est-ce que qui pense qu'il s'agit des mêmes chants? Bon, à peu près la moitié pense que c'est le même chant, les autres ne le pensent pas. Moi aussi je me pose la question. Hein. Il faut une écoute très attentive pour savoir s'il s'agit du même chant ou pas, et ça fait partie des questions qu'on peut se poser dans la musicologie. En tout cas, ce sont les mêmes paroles, c'est la même répartition des paroles, c'est presque la même courbe mélodique. Il y a quelques différences. On peut comparer avec d'autres chants, après ça dépend de notre connaissance de ces musiques. Si je prends quelqu'un qui va... d'Allemagne, il écoute n'importe quel chant en Tunisie, de voix de femme, il va dire j'entends la même chose.
Mais si on approfondit les choses, on va trouver toujours des détails qui se distinguent. Donc le but est de voir où sont les limites dans les styles musicaux en Tunisie. On a besoin de les analyser. Un des outils importants de la musicologie, c'est l'analyse musicologique. Traditionnellement, comment on fait en musicologie? On va écouter ces chants, et ceux qui ont assisté à des cours de musicologie savent qu'on fait ce qu'on appelle de la dictée. On écoute le chant et on essaie de le noter. On va le noter en notation occidentale. Do, ré, mi, fa, sol, la, si, do, c'est ce seul solfège occidental qu'on a appris. Mais il est évident pour les chercheurs qui analysent ces chants-là que do, ré, mi, fa, sol, la, si, do n'a rien à voir avec ça. Et on ne pourra pas, avec do, ré, mi, fa, sol, la, si, do, comprendre ces musiques-là. On commence à chercher des outils pour analyser les notes utilisées, les chants utilisés, et principalement les intervalles musicaux. La moitié du temps est presque finie, moi j'ai pas encore commencé. Mais je vais essayer de me rattraper. Donc, il s'agira ici de comprendre un aspect important de ces musiques, qui sont les intervalles utilisés. La mélodie, plus de détails sur la mélodie, pour voir s'il s'agit des mêmes intervalles ou pas. Parce que, généralement, en tout cas, la mélodie est définie par les intervalles de la mélodie, et si on a les mêmes intervalles entre les trois chants, donc on aura la même mélodie, ou une partie de la même mélodie. Pourquoi je parlais du solfège donc, qui est inadapté à ces musiques? Donc on a besoin surtout de travailler sans passer par la notation, sans faire de la dictée, c'est-à-dire, on peut comparer, voilà, comme si on enregistre quelqu'un parler, et après on va écrire ce qu'il a dit pour analyser le discours. Et puis, si on arrive à développer des outils appropriés, on peut analyser le discours directement à partir de l'enregistrement. On n'a pas besoin de l'écrire. Et c'est le but ici, on n'a pas besoin de passer par la notation, mais on va analyser directement l'enregistrement sonore. Ensuite, bien sûr que si on passe par la méthode traditionnelle, on écoute les chants, on les note en solfège, et après, on enregistre 1000 chants, et après, chaque chant, on va l'analyser indépendamment, le transcrire, et puis analyser l'écrit. Il nous faudra d'ici là que l'on ne va pas s'en sortir. Donc nous avons, il faut qu'on développe des outils d'analyse, d'enregistrement et un grand nombre d'enregistrements pour faire les analyses rapidement. D'où l'intérêt de l'informatique et de puiser ces outils-là. On a une note musicale, donc c'est une octave sonore, plus ou moins stable. Dans les chants traditionnels, comme ici, sur un piano, on peut dire que la note est stable. Avec un pianiste qui joue une seule note, on peut dire que la note est stable. Pour un chanteur, c'est plus difficile de garder la stabilité de la note. Et puis, dans les musiques traditionnelles en Tunisie, par exemple, c'est comme ce ne sont pas des musiciens professionnels, mais dont on a besoin de comprendre la musique et le système musical utilisé, on peut trouver des notes très fluctuantes. L'intervalle musical, c'est la relation entre les deux notes. Si l'intervalle est constant, on va pouvoir définir l'intervalle. À partir de l'analyse des intervalles, on peut extraire de toute la courbe, on peut extraire les fréquences les plus présentes. Ces fréquences les plus importantes, on peut dire que ce sont les notes. On peut définir les notes. Donc, à partir de l'analyse de l'enregistrement, on analyse la courbe, on compte le nombre de fréquences les plus présentes, et on va considérer que ces notes les plus présentes sont les notes de la mélodie. Dans le système occidental, on va dire que ces notes-là sont do, ré, mi, fa, sol, la, si, do. Ici, dans notre contexte, parce qu'il est inadapté à le solfège occidental est inadapté à ce genre de musique, on va juste dire que on va garder les fréquences, sans les nommer. On ne va pas dire ça c'est do, ré, mi. On va juste garder les fréquences. Donc, dans le cadre de la musique traditionnelle, les notes sont instables. Et puis, la question qui se pose maintenant, c'est même pas sur tout le chant. On a besoin également, à l'intérieur du même chant, les chants qu'on a écoutés sont des chants strophiques. On va avoir une mélodie qui se répète et on change les paroles à chaque fois. On va se rendre compte que même dans ce style de musique-là, on ne peut pas déterminer les intervalles utilisés et les chants utilisés sur toute la mélodie parce que d'une strophe à l'autre, on va changer. Comme les intervalles ne sont pas très précis, la courbe sera presque la même, mais d'une strophe à l'autre, va changer. Donc ça, c'est encore un problème à résoudre. J'ai trois strophes.
je remarque que les cinq fréquences principales ne sont pas constantes dans S1, S2, S3. Elles changent à chaque fois. Malgré ça, le plus important, c'est d'avoir la même relation entre les fréquences de la strophe. Si j'ai la même relation, c'est que j'ai le même intervalle. Donc l'instabilité de la voix, si elle n'est pas l'instabilité de la voix, si elle n'est pas si elle est constante entre les strophes, elle me renseigne quand même sur l'intervalle. Agarmes à 5 strophes, je fais sortir les 5 fréquences principales dans les 5 strophes. Pour ta famille, pareil. Donc là, j'ai réalisé des tableaux à partir de ces instruments-là, qui, pour un musicologue normal, n'ont aucun sens. Il ne peut pas comprendre ces chiffres-là, il comprend juste des notes de ré, fa, sol, la, si, do. Et c'est là où on a besoin vraiment d'informaticiens pour pouvoir analyser cette masse de données. Pour un musicologue, avec les outils traditionnels qu'on a maintenant, analyser 1000 enregistrements de ce type-là, c'est peut-être impossible et on ne pourra même pas penser à systématiser l'analyse. Donc on a besoin de développer des outils. À partir de ces enregistrements-là, ce que j'ai développé, c'est un calcul des moyennes, des intervalles pour chaque enregistrement, et puis l'écart type va me renseigner sur la stabilité de l'intervalle entre les strophes. Avec cette analyse, parmi les résultats que je peux comprendre, qu'il y a une proximité entre le chant de Romelassen et de Guermessa. Le chant de Romelassen et de Tatarwin sont plus proches que le chant de Guermessa à partir de l'analyse des intervalles. Parce que comme on peut le voir, dans le chant de Romelassen, la moyenne, l'intervalle moyen est de autour de 42, 43, 40, ça va. L'unité n'est pas très importante, mais c'est le chiffre autour de 40 qui est marquant. À Guermessa, c'est autour de 78. Tatawin 1 et Tatawin 2, Tatawin 1, 38, 32, 39. Tatawin 2, 36, 39. Donc, on peut voir que Romelassen et Tatawin pour ce champ-là, sont plus proches de Guermessa. Toute la question, c'est qu'est-ce que ça veut dire ça? Où sont les limites? On ne va pas donner de... Le but n'est pas de trancher, mais c'est juste de montrer qu'il y a une certaine similitude entre ces champs-là et qui se dégage plus que Guermessa. Nous sommes là dans un contexte de 100 mètres carrés où on analyse une comparaison entre un même champ, entre guillemets, même champ, parce que justement on se pose la question s'il s'agit du même champ ou pas, entre la même répartition des paroles, la même répartition et presque la même mélodie. En ce qui concerne les intervalles, on voit une proximité entre Tatawin et Romelassen par rapport à Guermessa. Et on peut se poser la question quand on élargit plus. Si je compare, on continue à faire des enregistrements à Al-Kaif, Al-Ghassaline, à Tastour, etc., des chants de femmes à voix seule comme ça. Comment est-ce qu'on peut avoir des similitudes? On va se dire, par exemple, j'ai le même type de chant qui s'arrête au sud-est. Après, quand je suis au sud-ouest, j'ai un autre type de chant. Au nord-ouest, un autre type de chant, etc. Moi, je suis musicologue, je ne suis pas informaticien. J'ai développé, même si je suis un peu passionné d'informatique, j'essaie de développer mes propres outils, mais je considère que j'ai atteint mes limites. Ou bien, si je cherche à continuer sur cette voie, il me faudra 10 ans pour faire un programme qu'un informaticien peut-être le fera en un mois. C'est toute la question. Les informaticiens peuvent travailler dans leur domaine, ou bien se trouvent toujours d'autres domaines. On pense à la médecine, on pense aux mathématiques, on pense à énormément de domaines où appliquer les informatiques, on va dire. La musicologie, les musicologues ne pensent pas suffisamment à utiliser l'informatique
Et surtout, ils n'ont pas de cours d'informatique dans leur cursus. Comment est-ce qu'on va pouvoir progresser, ou bien donc intégrer des cours d'informatique dans le cursus musicologique, ou bien faire rencontrer beaucoup plus les musicologues et les informaticiens, ou bien et attirer les informaticiens à travailler sur ces sujets plutôt musicologiques. Il ne s'agit pas seulement de faire développer la musicologie, ça c'est bien sûr, hein, mais je suis convaincu que la musicologie du futur est une musicologie basée sur les outils informatiques et ce genre d'analyse automatisée des enregistrements audio. Même pas passer par la notation comme on l'utilise, mais travailler sur les enregistrements. C'est très important pour le domaine lui-même, les outils du domaine, mais c'est loin d'être ça, puisque la finalité n'est pas l'analyse pour l'analyse, mais toujours la finalité est de revenir sur nous, comprendre qui sommes-nous, comprendre notre répertoire musical, et puis on se pose des questions sur l'identité. Est-ce qu'on peut comprendre l'identité avec seulement la langue, avec seulement la religion? Mais l'identité est un phénomène complexe, et je suis convaincu qu'avec l'analyse des enregistrements comme ça, on peut comprendre les limites de l'identité, parce qu'on va trouver, par exemple, dans des écrits de musicologues du début du siècle, comme Bartók, de Roumanie, il a fait des voyages en Afrique du Nord, et il est très étonné de trouver des chants similaires en Algérie et en Roumanie. C'est le fait de collectionner et d'arriver de mettre en place des outils d'analyse rapide, systématique, d'enregistrement sonore, qu'on peut classifier. Il s'agira finalement d'un problème de classification. Analyser pour classifier automatiquement. Si j'arrive à avoir un programme qui me met automatiquement sur 10 enregistrements, les enregistrements, repérer qu'il y a une similitude entre Tataoui et Romanas et les lettres, les classer différemment de ceux de Gelmessa, là, j'ai fait vraiment un pas. Si on arrive à développer des outils pour analyser tout le répertoire musical de Tunisie, ou même ailleurs, hein, ça nous mettra certainement en évidence des identités locales, ou de distinguer les limites des frontières entre la Tunisie et l'Algérie, par exemple, s'il y en a une, hein, parce que je suis pratiquement sûr que musicalement, si on prend le nord-ouest de la Tunisie, on va trouver les mêmes types de chants du nord-est de l'Algérie, ou bien du sud tunisien. Ces chants-là, je suis convaincu qu'on va trouver des chants similaires en Libye occidentale. J'espère que j'ai attiré ici l'attention sur l'importance de faire se développer ce genre d'outils. Et puis, je vous remercie pour votre attention. J'ai pas fini le temps, il me reste encore 2 minutes, donc comme j'ai un peu accéléré, pour ne pas dépasser les 2 minutes, je pense que le but est atteint. Je vous remercie pour votre attention.